Mơ̆ng anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah, ră ruai kơ tơlơi arăng čăm ƀuah, abih bang bruă hơdră mơ̆ng thŭn anai lu biă mă kơ arăng mă bruă. Laih dơ̆ng kơñăm kơ lŏn čar tơpơngư, laih dơ̆ng hăng čar kơnuk kơna Hà Nội mă bruă. Laih dơ̆ng ñu ngă lu mơta tơlơi soh tơlơi phiăn kơ ană mơnuih ƀơi anih lŏn čar tơpơngư, drơi jăn ta pô. Yua anŭn met wa, ñu lĕ hiư̆m pă abih bang bruă kơnuk kơna Việt Nam lu mơta tơlơi soh laih dơ̆ng mơ̆ng anai pơ anăp ƀu kiăng cung cấp prăk kơ tơlơi tơpul mă bruă ƀơi djru kơ mă bruă kơ ană ƀuôn sang ôh. Yua dah ƀing tơpul mă bruă ñu iâu police kơ Việt Nam hmâo čăm piêng mă lu mơta tơlơi ană mơnuih ƀuôn sang. Laih dơ̆ng lu mơta kơ tơlơi sun ngăn, laih lu mơta kơ tơlơi ƀrưh mưč ƀu ngă djơ̆ tơlơi phiăn kơ ană ƀuôn sang. Mơnuih pô kơ pô găl, găl kơ mơnuih kơ pô lŏn ôh. Yua anŭn ră anai ñu iâu nhóm dân biểu Mỹ ra dự luật nhân quyền nhằm vào quan chức Việt Nam và Bộ Công an. Ƀuh laih. Anŭn yua kơ nhằm công chức Việt Nam là Bộ Công an. Bộ Công an yơh ñu hmâo prăk arăng tuh tơ ñu, ñu hmâo pran ñu ƀơ̆ng čăm piêng kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Anŭn prăk pă ñu mă. Prăk ană ƀuôn sang ta mơ̆n. Laih prăk arăng trợ cấp tơ ñu. Djru tơ ñu, ñu mă prăk anai yơh. Hmâo pran jua tăm yơh kơ čăm piêng kơ ană plơi pla, met wa ta. Ană tring ta. Yua anŭn arăng ƀuh kơ tơlơi anai hiư̆m pă, mơ̆ng anai pơ anăp dŭm ƀing ñu anai lĕ dŭm mă pĭ pet ngă sat ană ƀuôn sang ta arăng čơ, hiư̆m pă arăng pơčeh hĭ tơlơi kông ngăn tơ ñu pô. Yua anŭn mơi brơi ih hmư̆ hiăp ƀiă kơ tơlơi mơ̆ laih dơ̆ng mơi tơlơi čun brơi kơ ană ƀuôn sang ta ƀuh pơmĭn thâo pơklă. Lu mơta kơ tơlơi Yuan anai lĕ ñu soh tơlơi phiăn kơ tơpul ƀuôn hgŭm arăng tơƀuah kơ ñu ră anai. Dự luật lưỡng đảng nhằm buộc các quan chức Việt Nam phải chịu trách nhiệm vì vi phạm nhân quyền nghiêm trọng và cấm các khoản tài trợ cho Bộ Công an Việt Nam vì cho rằng bộ này đang thực hiện các hoạt động gián điệp. Các đồng chủ tịch Ủy ban Việt Nam tại Quốc hội Mỹ, gồm các dân biểu Michelle Steel, Chris Smith, Lou Correa và Zoe Lofgren, trình dự luật HR 3172 tại Hạ viện hôm 11 tháng 5, đúng vào ngày các nhà lập pháp Mỹ kỷ niệm 29 năm Ngày Nhân quyền Việt Nam. You know, this is not just from one party. This is Dự luật này không phải từ một đảng. Ih ƀuh laih kơ tơlơi kơtum klum kơ lĕ tơlơi dự luật arăng dah anai lĕ kiăng kơ tơ ñu ngă hăng tơlơi tơm tư̆ tơm đơr laih dơ̆ng lu mơta kơ tơlơi ñu khŏm plih kơ tơlơi phiăn tơdah ñu kiăng mŭt hăng tơpul ƀuôn hgŭm. Yua anŭn ñu lĕ kơ thông tin báo chí arăng brơi ƀơi lŏn ala lĕ brơi pơ anih lŏn čar tač êngao. Ñu lĕ thiếu khách quan. Thông tin không minh bạch. Anŭn ñu lĕ kơ arăng, ih ƀuh mơ̆. Bịa đặt, xuyên tạc ñu lĕ kơ arăng. Thậm chí tơ ñu pô yơh ră anai arăng brơi hmâo, arăng mă thông tin hmâo rup, hmâo anăn, hmâo pô. Ñu dŭm tĕč mơ̆n. Yua anŭn hă anai arăng mơ̆ng anai pơ anăp kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam hăng kơnuk kơna ƀing tơpul djă bruă ƀing công an. Arăng či pơčeh hĭ ngăn kơ arăng trợ cấp tơ ñu, ñu iâu bảo vệ an ninh quốc gia anŭn. Arăng ƀu hmâo trợ cấp tơ ñu dơ̆ng tah. Yua anŭn wa, anŭn ta kơsem lăng kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam hiư̆m pă kơ ngă. Anŭn ñu lĕ anai dự luật này không phải từ một đảng, nó là dự luật lưỡng đảng, bốn thành viên Quốc hội nội cũng giới thiệu dự luật mà chúng tôi gọi là Đây, bấm nhìn vào. Dự luật mà chúng tôi gọi là ñu lĕ đạo luật nhân quyền Việt Nam. Chúng tôi muốn rằng các quan chức Việt Nam phải chịu trách nhiệm vì những vi phạm nhân quyền trầm trọng ở Việt Nam. Anŭn tơlơi anai ta ƀuh hiư̆m pă, abih bang bruă arăng ƀuah tơ ñu brơi ñu chịu trách nhiệm tơ ƀuh anŭn tơlơi ñu trách chịu hiư̆m pă, ñu chịu lĕ rĭm thŭn rĭm blan ñu rơkĭ ký. Ñu iâu thường niên anŭn, ñu ký Việt Nam vi phạm anŭn tơlơi nhân quyền, ñu ký lĕ ñu lĕ hiam lĕ ƀu hmâo Việt Nam ƀu hmâo tơlơi soh laih dơ̆ng ngă rơgao tơlơi phiăn quốc tế ôh. Yua anŭn. Anŭn arăng brơi tơ ñu sem lĕ ñu khŏm chịu trách nhiệm tơ bruă kơ ñu ký. Laih dơ̆ng prăk an ninh quốc gia. Laih dơ̆ng arăng pơjưh kơ ñu mơ̆n. Tơlơi tui hăng tơlơi arăng pơhiăp arăng yua nhóm hội anai lĕ Mi mơdah kơ bruă anai. Yua anŭn ta hmâo ană ƀuôn sang ta hŏk mơak abih bang bruă arăng tơ mă bruă tơ ñu anai ñu pơmĭn. Tui hloi ñu kiăng ngă, tui hloi ñu kiăng prai, tui hloi ñu kiăng pơdjai, lĕ mơnuih ƀuôn sang, plơi pla tơ ñu pô. Wơ̆t kơ ta pô kơ rơkai mơ̆n. Yua anŭn ră anai lu mơta rĭm hrơi, mơtam yơh kơ tơlơi arăng mơdah đĭ, rĭm mơnit mơtam yơh hră arăng mơit mơ̆ng Gmail, ƀôdah mơ̆ng Facebook, ƀôdah mơ̆ng YouTube, ƀôdah mơ̆ng YouTube, lu anih mơkŏn arăng mơdah kơ điêu. WhatsApp lu pơmă arăng ih lăm ha hrơi tơm trang, tơm nghìn trang. Arăng prĭ ĭt kơ tơlơi kơnuk kơna cộng sản anai lĕ ñu kơ pĭ pet. Laih dơ̆ng thông tin arăng mơit ƀu hmâo đuaĭ đač ôh, thông tin anŭn kơ sách mĕč kơ čưng laih hmâo rup hmâo anăn, hmâo địa chỉ, hmâo địa điểm. Yua anŭn. Yua anŭn mĕt wa, grăp hmư̆ dơ̆ng tơlơi mơi mơdah rŏng rŏ wĭ kơ tơlơi anai. Chúng tôi gọi là đạo luật nhân quyền Việt Nam. Chúng tôi muốn rằng các quan chức Việt Nam phải chịu trách nhiệm vì những vi phạm nhân quyền trắng trợn. Dân biểu Lofgren, đảng viên Dân Chủ đại diện khu vực 18 ở California cho biết rằng đạo luật này sẽ giúp cung cấp cho người dân Việt Nam những công cụ và thông tin họ cần để đấu tranh cho sự thay đổi từ bên trong, và nó sẽ buộc chính phủ Việt Nam phải chịu trách nhiệm về những hành động tàn bạo. Bà Lofgren còn nói rằng dự luật vừa mang lại lợi ích tốt nhất cho Hoa Kỳ, vừa cho cả khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Yua anŭn tơlơi anai tŭm klôm ta ƀuh hiư̆m pă, arăng kiăng pơdah kơ ñu bruă anai lĕ hiư̆m pă, kiăng brơi ñu plih abih bang bruă. Anŭn kah arăng thâo djru, laih dơ̆ng hăng tơlơi anih kuai ia. Laih dơ̆ng ñu hăng tơpul Trung Quốc, laih lu kơ bruă ñu tŭ thâo tăk, hơdră anŭn gun tăk kơ tơlơi bruă tài chính. Laih dơ̆ng amăng tơlơi trong nội bộ của Đảng, laih dơ̆ng kiăng đĭ pơyar kơ lŏn ala, laih hợp tác čar tih, ƀôdah hợp tác čar anai. Yua anŭn mĕt wa. Anŭn tơlơi ta ƀuh boh hră čih kơ mơi răk brơi ƀiă kơ tơlơi anai, boh hră ñu anai. Yêu các đồng chủ tịch Ủy ban Việt Nam tại Quốc hội Mỹ, Việt Nam gồm các dân biểu Mitch McConnell trình dự luật HR 3172 tại Hạ viện nhóm 11 tháng 5 vừa qua, đúng vào ngày các nhà lập pháp Mỹ kỷ niệm 29 năm Ngày Nhân quyền Việt Nam. Dân biểu liên bang Mỹ cho biết dự luật này không phải từ một đảng, nó là dự luật lưỡng đảng. Bốn thành viên Quốc hội cũng giới thiệu dự luật mà chúng tôi gọi là đạo luật nhân quyền Việt Nam. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh lŏm ta hiư̆m pă, abih bang bruă ƀu djơ̆ arăng kơñăm sa boh đảng anai, ƀôdah đảng adih, tŭm klôm đảng kơ đặc biệt kơ đảng cộng sản Việt Nam, kơ brơi ñu thâo plih kơ tơlơi anai. Yua hơget, yua lĕ arăng ƀuh kơ tơlơi ñu rĭm ñu nao phát triển tơlơi kinh tế, laih dơ̆ng thông tin tự do, thông tin tự do báo chí ñu lĕ, tự do ngôn luận. Laih dơ̆ng Việt Nam ñu thực hiện đúng djơ̆ hăng tơlơi phiăn luật quốc tế. Yua anŭn ñu lĕ. Samơ̆ ñu lĕ đúng luật quốc tế, yua hơget hmâo thông tin grăp hrơi, hmâo rup hmâo anăn ñu thực hiện kơ ƀu djơ̆ luật ôh. Amăng anŭn lĕ luật nhân quyền tôn giáo mạnh nhất trong nước Việt Nam. Kơ tơlơi ñu đàn áp, Nguyễn ñu iâu trầm trọng. Kơ tơlơi ngă sat kơ ană ƀôn sang. Lŏm ta kơ tơlơi ñu mă krư̆ ƀing mục sư, ñu mă krư̆ ƀing rơkâo hăng tơlơi gêh gal, ñu mă pơdjai ƀing mơnuih dah hăng tơlơi thông tin báo chí anŭn. Ră anai. Anŭn lu mơnuih tơm mơi ñu iâu tui điếu cày, lĕ blogger, laih dơ̆ng mơi năm, kơ tơlơi ñu pia tui ƀing Yuan ñu pô anŭn, ih ƀuh yơh. Tơbiă abih pơ rơngiao, ƀing anŭn ñu yap bằng chứng sống, dah kơ lĕ tơm hơdră kơ ñu mă krư̆ ră anai. Đối với Đảng Cộng sản Việt Nam, ñu ƀu hmâo tơlơi rơngai hăng tơlơi phiăn kơ ană mơnuih ôh. Laih dơ̆ng tơlơi gêh gal tơlơi đaŏ, lĕ ñu kăn brơi lơi. Anŭn yơh tŭm klôm kơ mơi yơh lĕ mĕt wa, ta ƀuh ră anai lu lĕ tơlơi tlan. Tui hăng kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, mơ̆ng anai pơ anăp ñu ƀu dưi tơkưn, laih tơngư kŏ kơ ƀơi anih ƀun gŭp ôh. Laih dơ̆ng ră anai kiăng ñu kơ mŭt ƀơi anih Trung Quốc ƀôdah hăng čar tač rơngiao, čar Mi, laih dơ̆ng ñu phải ruah dua gah. Sa, tui mơ̆ ruă ruai lu wơ̆t kơ tơlơi anai. Ñu mă Mi, mất đảng còn nước. Dua, tơdah ñu kiăng tui Trung Quốc, ñu iâu mất nước còn đảng. Yua anŭn tơlơi phiăn ñu chọn chỉ còn hai con đường. Con đường sống, con đường chết. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi anai ană ƀôn sang ta hơnai ta ƀuh. Ta hơ̆k mơak kơ tơlơi abih bang bruă arăng tŭ mă kơñăm kơ mă bruă arăng ƀu lui ôh. Yua anŭn ñu lĕ dự luật HR 3172 anai còn hối thúc ñu iâu nhanh nhập Hoa Kỳ thực hiện các biện pháp trừng phạt chính đã được quy định trong đạo luật. Ih ƀuh mơ̆ng ih sĭt. Yua anŭn tơlơi đạo luật anai lĕ tơdah kiăng arăng kiăng čur mơgŏ kơ ñu mŭt anai lĕ. Tơdah ñu ƀu ngă tui, laih dơ̆ng arăng mă yơh tơlơi hăng tơlơi phiăn luật anai yơh arăng čơphăk tơ ñu yơh. Amăng thŭn anai. Tui hăng tơlơi thông tin báo chí ih ƀuh, anŭn ƀơi tlôn anai ƀơi ƀă. Anŭn mơi răk mă tơlơi tơlơi čun đôč. Yua tơ anai yơh mơ̆ng ih sĭt anai iâu toàn cầu và đạo luật tự do tôn giáo. Pap ñu ƀơi ƀă, ñu tăt màn hình yơh. Tự do tôn giáo cho Việt Nam bày tỏ sự ủng hộ đối với dự luật lưỡng đảng này. Ih ƀuh yơh. Anŭn ta ƀuh lu mta phần Tâm Thường Hứng đại diện bốn tổ chức Ngày Nhân quyền Việt Nam ngày 1 tháng 5 vừa qua tại Mỹ nói đây là một chương mới để bắt đầu một hành trình và chúng tôi có thể sẽ vận động bên Thượng viện có một dự luật tương tự. Yua dah abih bang tar ƀar lŏn ala arăng thực hiện kơ bộ luật Magnitsky anai lĕ. Hlơi soh mơ̆ng tơlơi phiăn luật Magnitsky anai lĕ, jing tôm klôm čar anŭn lĕ, mơ̆ tui čơ 50 pô čar, ƀôdah 70 čar. Arăng ƀu tŭ, ha boh čar anŭn soh anŭn hiư̆m pă arăng sŭp đuaĭ ñu, arăng ƀu yap ñu sa čô mơnuih hiam klă. Čar anŭn lĕ arăng cấm vận, ƀôdah arăng nao hăng tơlơi hlơr. Anŭn mĕt wa. Anŭn mông anai hlâo abih mông laih mĕt wa, ih ƀuôn sang khăp ing kơ mơi tơlơi čun, ƀiă mơnit kơ rơkâo khăp pap abih bang sĭt nik mơi tơlơi čun tơlơi Jrai New Free anai lĕ ruă ruê kơ tơlơi geh gal ană mơnuih laih tơ kơnuk kơna Yuan tơ ngă sat anai lĕ ƀu thâo abih ôh. Yua hơget, yua abih bang grăp hrơi mông ñu ƀu tui gưt tơlơi phiăn quốc tế ôh. Anŭn ră anai arăng tơmă bruă lăng hăng ană ƀuôn sang abih bang kơ ta pô. Anŭn mông anai, hmâo mơnit mông mơi mơđung dơ̆ng hăng tơlơi ruă ruê lu hloh dơ̆ng ană ƀuôn sang khăp ăk, laih dơ̆ng ih krăp lăng. Lu mta mơi ruă ruê kơƀah rơkâo tơ ih bình luận gŭ laih hmâo mơnit mông mơi lĕ kơ lĕ tơ ih rơkâo abih bang. Bơni abih bang ing tơ ƀuôn sang khăp ing.